Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu nowego Renault Megane RS. Kiedy w 2015 roku Renault zaprezentowało czwartą generację modelu Megane, wszyscy sobie zadawali pytanie, jak będzie wyglądać sportowa wersja Megane RS. Pytanie było o tyle ważne, bowiem Megane po raz pierwszy nie występuje już w trzydrzwiowej odmianie, a przecież poprzednie Megane RS3 było tylko trzydrzwiowe. Cóż, na odpowiedź musieliśmy poczekać 2 lata, ale myślę, że było warte. Nowe Renault Megane RS zaprezentowane w 2017 roku wygląda naprawdę obłędnie i to pomimo, iż jest już tylko 5-drzwiowe. Najważniejszy zabieg stylistyczny to poszerzona o 6 cm karoseria, która tym razem nie ma przyklejonych poszerzeń jak poprzednik, tylko wszystko jest pięknie wymodelowane. Do tego oczywiście rozstaw kół jest szerszy, a prześwit niższy i wynosi tylko 10 cm. Tutaj warto o tym pamiętać, bo wyższy krawężnik może być sporym problemem. Podobnie jak poprzednik, teraz też mamy centralnie umieszczony wydech, z tą różnicą, że w środku kryją się dwie, a nie jedna rura. Zupełnie inny jest też dźwięk, ale do tego jeszcze wrócę. Pojawiły się też dużo lepiej wyglądające wloty powietrza, które nadają karoserii pazura, a także bardziej agresywny tylny dyfuzor. Ostatnia nowość to lakier Orange Tonic, czyli piękna pomarańczka. Jest to opcja, która kosztuje 6000 zł, ale w tym kolorze Meganka wygląda świetnie. Testowany egzemplarz miał też opcjonalne 19-calowe koła. W serii są one 18-calowe. Muszę pochwalić też światła. Po pierwsze świecą genialnie, a po drugie jeszcze lepiej prezentują się w nocy. Bagażnik nowej Megane RS ma spory otwór załadunkowy i nie za wysoki próg. Niestety ma też dużo mniejszą pojemność niż w cywilnej odmianie, ze względu na dziwną zabudowę wydechu pod podłogą. Przez takie rozwiązanie kufer ma pojemność 294 litrów, a nie 384. Dodatkowo w bagażniku jest strasznie gorąco, a ciepło oddaje właśnie wydech. Poza tym w kufrze znajdziemy 2 haczyki na zakupy, a tylną kanapę możemy łatwo położyć i uzyskać dodatkową przestrzeń załadunkową. Z tyłu miejsca jest wystarczająco. Ja, za fotelem ustawionym pod siebie, mieszczę się bez problemu, a mam 186 cm wzrostu. Do dyspozycji mamy podłokietnik, oddzielne nawiewy, gniazdo pod zapalniczką oraz pojedyncze światło dla każdego z podróżnych z tyłu. Z przodu już w standardzie mamy niezłe kubełkowe fotele, które są bardzo wygodne na trasę i nieźle trzymają w szybkich zakrętach. W opcji możemy też wybrać jeszcze głębsze, ale i znacznie twardsze kuby Recaro. Jeśli auto ma być na tor, to je polecam. Na co dzień dużo lepszym wyborem są te podstawowe fotele. Pozycja za kierownicą jest naprawdę niezła i łatwo dostosować ją pod siebie. Wnętrze nowego Megane RS jest naprawdę nowoczesne i na pierwszy rzut oka wygląda świetnie. Mamy świetnie leżącą w dłoniach kierownicę, opcjonalnie pokrytą alkantarą, przeszycia z czerwonej nici i te świetne fotele. Problemem niestety jest słaba jakość materiałów i słabe spasowanie. Co jakiś czas coś nam skrzypi, a to plastiki, a to mocowanie fotela. Podczas szybkiej jazdy na torze takich detali pewnie się nie zauważa, ale w codziennym użytkowaniu denerwują i drażnią. Nie polecam też brania szklanego dachu. On również wydaje dziwne dźwięki podczas szybkiej jazdy. Renault Megane RS oferuje kilka trybów jazdy i w zależności od ich wyboru mamy inny wystrój wnętrza, w tym np. podświetlenie drzwi, jak i inną szatę graficzną zegarów. Megane RS oferuje też tryb Race, w którym domyślnie mamy wyłączony ESP i pełną moc. Idealny tryb na tor. Zegary są dość czytelne i oferują sporo przydatnych informacji. Ja polecam dokupić jeszcze za 1000 zł RS Monitor, czyli dodatkowy moduł pozwalający na wyświetlanie informacji na temat naszego auta, które są bardzo, ale to bardzo przydatne na torze, takie jak np. temperatury poszczególnych komponentów, przeciążenia czy czasy okrążeń. Dodatkowo RS Monitor pozwala na nagrywanie naszych okrążeń. W standardzie głównym centrum dowodzenia jest ten duży 8,7 calowy wyświetlacz. Jego obsługa jest dość mało intuicyjna, ale szybko się przyzwyczajamy. Wszystko działa w miarę płynnie. Dobra, pora na najważniejsze, czyli to, co pod maską. Od teraz Renault Megane RS ma pod maską nową jednostkę benzynową, oczywiście turbo doładowaną, o pojemności 1,8 litra, która osiąga 280 koni oraz aż 390 Nm. Swoją drogą, zwróćcie uwagę na brak jakiejkolwiek osłony silnika. Mało kto dzisiaj pokazuje w ten sposób jednostkę i nie wygląda to zbyt dobrze. Na szczęście tu nie chodzi o wygląd, a o osiągi, a te są naprawdę fantastyczne. Od 0 do 100 producent podaje czas na poziomie 5,8 sekundy. Mi, co prawda, nie udało się zejść poniżej 6,4 sekundy, ale przednie opony praktycznie nie miały już bieżnika. Stąd też auto do 60-70 km na godzinach non-stop gubiło trakcję. Jednak jak już się wgryzie, to naprawdę przyspiesza bardzo, ale to bardzo dobrze, z każdych obrotów. Elastyczność nowego silnika jest świetna. Tak samo jak i dźwięk z układu wydechowego. Posłuchajcie sami. Auto po odpaleniu pięknie mruczy, a po dodaniu gazu potrafi nawet strzelić. Przy zmianie biegów strzał jest potężny i donośny. Fakt. Wydaje się nieco sztuczny, ale mi bardzo się podoba. W kabinie niestety, po wyborze tych bardziej sportowych trybów, dźwięk jest wspomagany syntezatorem.
Pochwalić za to muszę skrzynię EDC, która to moim zdaniem po raz pierwszy pracuje fantastycznie, chyba lepiej niż wychwalane wszędzie DSG. Reakcja jest super szybka, biegi są dobierane idealnie, a auto nic nie szarpie, a skrzynia nigdy się nie gubi. Bardzo dobra robota. Łopatki do zmiany manualnej są bardzo duże, ale to dlatego, że nie ruszają się one razem z kierownicą. Również muszę pochwalić układ kierowniczy. Jest bardzo precyzyjny, a kierownica kręci się z dużym oporem, co jest świetne w aucie sportowym. Nowością w Megane RS jest system 4 kół skrętnych For Control. Do prędkości 60 km na godzinę tylne koła minimalnie skręcają się w przeciwnym kierunku niż przednie, w celu lepszej zwrotności, a powyżej prędkości 60 km na godzinę wychylają się w tą samą stronę co przednie, dzięki czemu dociska nas lepiej do zakrętu. Co najważniejsze, ten patent bardzo dobrze czuć i początkowo ma się wrażenie, jakby tył samochodu jechał nam bokiem. Szybko się przyzwyczajamy i na ciasnych, wolnych łukach auto jest niesamowicie zwrotne. Przy wyższych prędkościach Megane RS świetnie trzyma się drogi i ma tendencję do sterowności, gdzie tyłek czasami nam potrafi mocno polecieć bokiem, jeśli odpuścimy gazu. Na szczęście da się to skontrolować jednym szybkim ruchem. W podstawie nowy Megane RS nie posiada szpery. Można ją dokupić w pakiecie razem z zawieszeniem CAP za 6500 zł, ale niestety występuje tylko w połączeniu z manualem. Nie rozumiem, czemu nie można było połączyć tego EDC, który naprawdę dobrze się sprawdza w tym samochodzie. Trochę szkoda też, że nowy Megane RS ma już tylko elektroniczny ręczny. Zwykły rękaw na torze przydaje się i to czasem bardzo. Na szczęście auto, tak jak mówiłem, potrafi samo zamieść tyłem, więc da się zrobić nawroty nawet 270 stopni i bez ręcznego. Do pracy hamulców trzeba się przyzwyczaić, bowiem początkowo ma się wrażenie, jakby były one zapowietrzone. Tak słabo działają przy pierwszym ruchu. Jednak dość szybko się przyzwyczajamy i doceniamy ich siłę. Za układ hamulcowy odpowiadają Brembo, gdzie z przodu mamy 4-tłoczkowe zaciski i tarczę o średnicy 355, a z tyłu 290 mm. Gdyby komuś seryjne hamulce to było jednak za mało, to w opcji są inne tarcze hamulcowe, dwuwarstwowe, aluminiowo-żeliwne. Warto też wspomnieć o patencie znanym z każdego Renault, gdzie świecąca na niebiesko kontrolka uświadamia nas, że auto nie jest jeszcze wystarczająco rozgrzane, a my powinniśmy obchodzić się delikatnie z gazem. Dla aut z silnikiem turbo to bardzo ważne, tak samo jak i wychładzanie turbo po skończonej jeździe. Najlepiej zostawić zapalony samochód na minutę, dwie, aby mogło się spokojnie wychłodzić. Testowany egzemplarz posiadał standardowe zawieszenie, które moim zdaniem sprawdza się bardzo dobrze do jazdy na co dzień. Jest twardo, momentami nawet bardzo, ale amortyzatory świetnie wybierają nierówności. Samochód praktycznie nic nie wychylał się w zakrętach. Jeśli jednak ktoś potrzebuje jeszcze lepszego zawiasu, to można go domówić w pakiecie za 6500 zł. Niestety tylko dla wersji z manualem, bowiem jest to pakiet zawieszenia plus szpera. Jedną z wad nowej jednostki jest za to spalanie, które jest naprawdę wysokie. W mieście bardzo ciężko zejść poniżej 12 litrów, a podczas upalania dochodzimy nawet do niemal 25 litrów. Na trasie udało mi się zejść do nieco ponad 8 litrów, a była to naprawdę spokojna jazda. Nieco szybsza jazda nawet na trasie winduje nasze spalanie nawet do 10 litrów. Poprzednia jednostka, dwulitrowa, montowana w Megane RS była bardziej ekonomiczna. Do tego dochodzi fakt, że nowy Megane RS ma bak tylko 50-litrowy, a to oznacza częste wizyty na stacji benzynowej. Lejemy 95 lub 98 oktanów. Standardowo, przed podsumowaniem cena. Podstawowe Megane RS z manualem kosztuje 124 900 zł, a z EDC 131 900 zł. Dopłata za szperę i lepsze zawieszenie to 6500 zł, lakier specjalny to 6000 zł, RS Monitor z telemetrią to 1000 zł, kubuj Recaro to 4000 zł, koła 19-calowe to 3000 zł, dwuwarstwowe tarcze hamulcowe aluminiowo-żeliwne 4000 zł. W pełni wyposażony Megane RS to wydatek rzędu 150 000 zł. Podsumowując, nowy Renault Megane RS wygląda fantastycznie, brzmi świetnie, równie dobrze się prowadzi, a nowa skrzynia DC jest bardzo szybka i precyzyjna. Osiągi są niezłe. Nowy silnik sprawdza się znakomicie, ma sporo momentu i jest bardzo elastyczny. Układ kierowniczy jest precyzyjny, a system 4 kół skrętnych daje radę. Minusem są słabe materiały użyte do środka i spasowanie, brak możliwości zamówienia szpery i lepszego zawieszenia do automatu, stosunkowo wysokie spalanie oraz nie za duży bagażnik, który podczas ostrej jazdy mocno się nagrzewa. Mimo wszystko polubiłem nową Megankę RS, bo osiągi, właściwości jezdnej i ten świetny dźwięk sprawiają, że chce się jeździć i jeździć. To naprawdę udany hot hatch, który sprawia mnóstwo frajdy z jazdy.